Inna di gym, mi a tell yuh, bredda, we go over di cabbage and now we deh a tomato. Mi a tell yuh seh mi love how yuh a gwaan pon di farm, yuh know. A money mi waan fi mek, yuh know, my boy. Mi see it, man. Mi see it, Daddy. A money yuh waan fi mek. Every aspect of di way, a money mi waan fi mek. Yuh know, Daddy. Di farming a gwaan good. Watch out now. Waan di youth dem turn to dis and leggo di gun. And leggo di war and di crime and di killing and mek Jamaica be a free and perishing place to live. Yuh see? Free. A police alone carry gun. Yeah. We nuh waan no 45 nor no Magnum. Yeah. So we drop di grass and plant food, till we finger head dem numb. We nuh waan no gun. Yuh see mi a seh, lef war and crime alone. Turn to dis yah, youth. Yeah. Right. Tomato dem yah. Real. See tough tomato. From yah so to Tobago. When yuh walk, gyal, dem have all here go. See it deh? Yeah, man. Tomato. Yuh coulda do like when nuff a di youth dem a do. Look, look yah. Yeah. I just when yuh mek get two youth more out fi mi, yuh know, for yah. See it, man. Yeah. Jah know. Yeah. A tomato dis yah, mi a pick right, tomato. See it. When di last time, yuh know, go, go, yeah. Jesus Christ, God Almighty. I seh yuh nyam dem. Mi never eat it up. Mi never eat it. Mi never eat it up. Hold on deh. Mi waan know if it sweet. Mi never eat it up. Good, and dat mi a tell yuh bout. We haffi mek some money. We haffi mek some money. We haffi mek some money. Not no funny. Waan di youth dem fi put demself together and start do some farming. And do some farming. And stop di violence and di crime. And di crime and killing and put down di gun. Farming. Dirty up yah inna di soil, man. Oh, God have mercy pon all a we. From yah so straight to Rockfort to 3 Mile. I'm telling yuh. Go to di market, sell di food, yuh pocket full up a coil. Lef out a mi tomato, come to mi Irish. Yeah. From Miss Myrick, as weh yuh seh, yeah. Rasta. See it deh? Every parish. See it deh? Dis is no joke, nah, no lavish. A di dry weather cause it fi stay so. A dry weather cause it. Yeah. Yeah. A di dry weather cause it fi stay so. Hallelujah. Yuh have one hallelujah so. Di real hallelujah wait pon dis one. Dat one yah mek yuh go so hallelujah. And walk down Pamela and Miss Sue. Hallelujah. I'm telling yuh. Yeah. In next month time, mi can dig it. Yeah, next month. In next month time. Dat mean to seh, but it gone way down deh so, man. A poor way it gone. Way, way down deh so it gone, man. Mi love dem ting yah, Daddy. Yo, bredda. Mek di people dem understand seh di young youth dem nuh have no future. Yeah. We do a jump to farming. Yeah, man. Fi real, Daddy Jim. Yeah, man. So we haffi do a ting dat di people dem understand seh inna Jamaica, and we mek life hard. Yeah, yeah. Because we a get too far from di farming. A true yuh a talk, because all inna some likkle people backyard, yuh know. Dem can farm up dem likkle backyard, dem and everything. Yuh can go supermarket and market fi go seh yuh a go buy, yuh know, bredrin. Yuh plant yuh likkle scallion, yuh likkle tomato and yuh likkle pepper inna yuh backyard, yuh know. But a different and a talk bout Prime Minister raise up everything and everything. Of course, Prime Minister raise up everything, but nuh depend pon dem. Siddung and plant yuh likkle garden. That's what we haffi do. Yuh see dat yuh get yuh likkle threepence and yuh likkle farden. Dat yuh life nuh harden. All three pickney mi have a go a school, yuh know. Yes, sir. And mi nuh work inna dem, and mi cyaan nothing fi gi dem. Oh, yuh a go find something fi gi dem. Eh? That's why if yuh notice, mi, every walk mi walk, mi drop di grass out. Yes, and mi haffi walk wid yuh and help yuh draw grass, yuh know. Every walk mi walk, mi drop di grass out, because mi nuh waan it go inna it. Yes, yes, Daddy. Rufus. Yeah. When we get down here, mi a show yuh piece a carrot, mi a tell yuh bout. And mi haffi big up Shalisa, and mi haffi big up Christine. And watch out now, mi nah lef out yuh, Princess. Big up yuhself, Princess. Yuh see it? Yuh see it? Big up. Yeah, mi a Mass Rufus, mi a tell yuh about di piece a carrot, yeah. Yes, sir. A nice piece a money mi spend, but if yuh look at di dry weather, yes. Or what happen? Oh, yes. Yeah, but dem nuh grow too wonderful at all. Look, a bear dem a bear, yuh know. Yeah, dem a bear, yeah, yeah. Dem a bear, man. Yes, yes, yes. Cock a poop, cock a fart. Dem a bear, man. Cock a poop. Mek mi hide it, 'cause mi nuh waan rat find it. Dem a bear, man. Dem a bear. Mi nuh know what really happen. Dem a bear. Yes. Mi nuh know what really happen. Yes. But di carrot, it coming like mi lose it. Yes, sir. But mi haffi give thanks to di Almighty fi what mi mek out a it. Yes, yes. Because anything weh him do is bless. Yes, sir. Tell yuh, mi nuh know what happen, if a dry weather or what. Yeah, yeah. Mi give God thanks fi how him mek it gwaan. True, true. 'Cause we haffi get something, if yuh notice how dem grow one one. Mi see it, mi see it, but yuh still a go get it out a it, yuh know. Yuh still a go get it. And mi a tell yuh seh, dis a real carrot. A nuh car puss, and a nuh car dog, nor car mongoose. A carrot. To rooster trousers. To rooster pants and shirt. Yeah. Yes, sir. A weh day mi a watch one sitting pon di TikTok, yuh know. Yes, sir. One rooster have a man head. Yes, sir. And him have no feather pon him body. Mi a wonder why dem a sitting a gwaan inna Jamaica today. Then yuh nuh see when di rooster have on him likkle short pants, fa him hair come down yah so and top right and him knee up yah so like a short pants him have on, yuh know. A dat a rooster trousers. That is the rooster. Dat a rooster trousers. Yes, sir. Dat a rooster trousers. But it up yah so on him wing and dem same ting deh, yuh know. A rooster shirt. Yes! Cocker poop, cocker fart. Nah come helicopter, nah come boat, nah come ship. Nah ship. Yes, sir. Yes. Dem one yah, dem one yah pretty, man. Nuff a dem. Yuh see, if yuh did have the whole a dem hatch like so, the whole a dem yah, yuh woulda good. Yes, dem part deh hatch good. Yes, dem one yah hatch like when fowl lay and chicken inna egg a hatch. All a mi ground dem, Mass Charlie, mi haffi drop di grass dem. Yes, man. Because without yuh drop di grass dem, yeah, tings nuh gwaan good. Yeah. Dat one yah name Maka, Cold Bush. Yuh haffi mind how yuh a dry it. Yeah, Cold Bush, yeah, dat one deh. Tissue. Yeah, man. Yuh still haffi dry it because a grass. Tissue. Yeah, because a grass. Not tissue weh wi use and wipe boo-boo. Yeah. Tissue. Give thanks to Jah. Man a deal wid dat issue. Yuh haffi keep it clean. Yes, and rally round di heights and di gold and di green. And straightforward, wi nuh bend up and lean. Nah lean. Yes. Dat's what mi a deal wid. Give thanks to di Most High God. Yes. Fi weh him do fi wi. Yeah. Dem cat dem big and pretty though. Yeah, man, yeah, man. Mi nuh have dem if everything. And yuh a go catch dem pon price, yuh know. A good time mi nuh go inna market, but about $200 a pound or $270 a pound. Nuh watch di pound, nah watch di sound. Nah watch di country, nah watch di town. Nah watch di black, nah watch di brown. Carrot. Yeah. Tomato. And dem Irish potato. Yes, sir. Give thanks to di Almighty for it. Yes, sir. And him give mi di power and di understanding of it. How fi set it. And wi nuh lazy. And wi nuh mad and wi nuh crazy. And a nuh if nor but nor maybe. And wi love up woman and work woman. So wi get baby. Because wi nuh lady. Because wi nuh lady. And wi nuh crazy. Yeah. Man, give thanks and praise unto di Most High, yuh know. And want di people dem fi just share, comment, and subscribe. No matter what di likkle body is, nor di size. Just share, comment, and subscribe. And nuh watch it eyes, yuh know. Surprise. Up. Big up yuhself, bro. Big up yuhself. Cocker poop, cocker fart. Di rooster trousers. Di rooster shirt and pants.